Molo mzali. Ngawukhe uthathe ithuba uhlale phantsi uvale amehlo wakho. Ungaphefumla ukuba uyafuna. Zingaphi izandi ozivayo? Ngaphakathi nangaphandle kwigumbi eli ukulo. Ungazibala ngeminwe yakho. Mna ndive ezintathu. Mingaphi eyakho iminwe? Masizame kwakhona. Mingaphi iminwe oyiphakamisileyo kulo umjikelo? Uzivile izandi ezenziwa ngumzimba wakho? Qaphela indlela ova ngayo ngoku. Wenza kakuhle. Halala ngokuthatha ithuba ukhe uphefumle nawe ujongane nawe. Ngoku ke thoba amaxhala uphefumle, ndiyazi ukuba uzama kangangoko unako ukukhulisa nokuhlala nabantwana bakho.